Lekcja 1. Wakacje marzeń. Wody, które brzmiały jak wakacje marzeń. Czy odwiedziłeś jakieś lokalne atrakcje lub zajęcia? Tak, zrobiłem to. Odwiedziłem wspaniałe plaże i nurkowałem z rurką w krystalicznie czystej wodze. To brzmi niewiarygodnie. Największa atrakcja musiało być spływanie wśród kolorowych ryb. To naprawdę było. Podwodna sceneria zapierała dech w piersiach i była niezapomniana. Mogę sobie tylko wyobrazić. Czego jeszcze udało Ci się doświadczyć? Podobały mi się także lokalne targi, na których degustowałem pyszne jedzenie i kupowałem pamiątki. To fantastyczne. Zawsze mile jest zanurzyć się w lokalnej kulturze. Dokładnie. Dzięki tym doświadczeniom podróż będzie jeszcze bardziej niezapomniana. Nie mogę się doczekać, aby usłyszeć więcej o Twoich przygodach podczas tych wakacji marzeń. Lekcja 2. Opcje lunchu. Może kanapka lub sałatka byłaby mila na lunch. Kłaniam się ku kanapce. Są tak wszechstronne i satysfakcjonujące. Zgadzam się. Można je wypełnić wieloma pysznymi składnikami. Dokładnie. Uwielbiam próbować różnych kombinacji, żeby było ciekawie. Jaki rodzaj kanapki masz zamiar zrobić? Myślę o klasycznym indyku i awokado. To zawsze hit. To brzmi pysznie. Może zdecyduje się na kanapkę wegetariańską z humusem. Świetny wybór. Jest zdrowy i pełen smaku. Przygotujmy razem nasze obiady. Fajnie będzie gotować w zespole. Lekcja 3. Innowacje historyczne. Czy wiesz, że firma Detroit Edison Company w wolnym czasie pracowała nad bezkonnym powozem jako pierwszym samochodem? To fascynujące. To niesamowite, jak innowacje ewoluowały na przestrzeni czasu. Ta koncepcja bezkonnego powozu była wówczas rewolucyjna. Absolutnie. Zmieniło to sposób, w jaki ludzie podróżowali i transportowali towary. To niesamowite, gdy pomyślimy, jak daleko zaszliśmy od tego czasu. Tak, postęp technologiczny radykalnie zmienił nasze życie. Uwielbiam dowiadywać się o historycznych innowacjach i ich wpływie na społeczeństwo. Ja też. Ważne jest, aby rozpoznać wizjonerów, którzy utorowali drogę naszemu współczesnemu światu. Kontynuujmy wspólne badanie wynalazków i ich historii. Lekcja 4. Dekoracje urodzinowe. Hej, mówiłam już, że moja przyjaciółka Jane obchodziła niedawno 10 urodziny? Nie, nie zrobiłeś tego. Jak świętowała? Jej dom był wszędzie udekorowany balonami i serpentynami. To brzmi świątecznie. Uwielbiam dobrą atmosferę na przyjęciu urodzinowym. To naprawdę było. Były gry, muzyka i mnóstwo śmiechu. To niesamowite. Czy miała temat na imprezę? Tak, to był motyw księżniczki, więc wszystko było błyszczące i kolorowe. Jak fajnie. Mogę sobie tylko wyobrazić, jak bardzo musiała być podekscytowana. Była zachwycona. Najlepsze było ciasto w kształcie zamku. Lekcja 5. Przygoda w sklepie z rękodziełem. W pobliżu znajduje się sklep, w którym można kupić wiele artykułów do rękodzieła. Och, to brzmi idealnie.
Chciałem rozpocząć nowy projekt. W takim razie sprawdzę sklep z artykułami rzemieślniczymi. Często mają unikalne przedmioty. Świetny pomysł. Sklepy z rękodziełem mogą być skarbnicą inspiracji. Tak, Uwielbiam przeglądać różne dostępne materiały i narzędzia. Ja też. To niesamowite, jak jeden mały przedmiot może zainspirować cały pomysł. dokładnie. Zobaczmy, co możemy znaleźć, co zainspiruje nasza kreatywność. Nie mogę się doczekać. Wspólne odkrywanie będzie świetną zabawą. Zdecydowanie. Zaplanujmy dzień na wizytę i zobaczenie wszystkich możliwości. Lekcja 6. Niezbędne zakupy. Wybierając się na zakupy, pamiętajcie tylko o zabraniu ze sobą torebki wielokrotnego użytku. To świetne przypomnienie. Ograniczenie ilości odpadów z tworzyw sztucznych jest niezbędne. Tak, Ponadto wiele sklepów oferuje zniżki za korzystanie z torebek wielokrotnego użytku. Dokładnie. Jest to sytuacja korzystna zarówno dla środowiska, jak i naszych portfeli. Dla wygody zawsze noszę w samochodzie kilka torebek wielokrotnego użytku. To mądre. Ja też powinnam zacząć to robić. Dzięki temu zakupy są dużo łatwiejsze i bardziej zrównoważone. Zgadzam się. Wyróbmy sobie nawyk, aby zawsze z nich korzystać. z pewnością. Razem możemy pomóc wywrzeć pozytywny wpływ. Lekcja 7. Warunki płatności. To wydaje się rozsądne. A co z warunkami płatności w ramach naszej umowy? Proponujemy miesięczny harmonogram płatności, aby ułatwić zarządzanie nim. To brzmi uczciwie. Płatności miesięczne mogą pomóc w planowaniu budżetu. Dokładnie. Daje pewność, że obie strony będą mogły w komfortowy sposób wywiązywać się ze swoich zobowiązań. Doceniam przejrzystość tego układu, pomaga to uniknąć późniejszych nieporozumień. Tak, jasna komunikacja jest kluczem do udanego partnerstwa. Zadbajmy o to, aby opisać wszystkie szczegóły w umowie. Absolutnie. Ważne jest, aby wszystko było odpowiednio udokumentowane. Przygotuję warunki i prześlę je do sprawdzenia. Lekcja 8. Preferencje dotyczące artykułów spożywczych. Czy podczas zakupu wolisz produkty organiczne czy zwykle? Zwykle kupuję regularnie, ale jestem otwarty na wypróbowanie opcji organicznych. To dobre podejście. W niektórych przypadkach żywność ekologiczna może być zdrowsza. Tak, słyszałam, że organiczne owoce i warzywa często zawierają mniej pestycydów. Dokładnie. Warto się nad tym zastanowić, szczególnie w przypadku produktów, które często jadamy. Zgadzam się. Przeprowadzimy badania na temat zalet produktów organicznych. Świetny pomysł. Zawsze dobrze jest dokonywać świadomych wyborów. Tak, chcę mieć pewność, że zapewniam swojemu zdrowiu to, co najlepsze. Zaplanujmy wkrótce wyprawę na zakupy spożywcze, aby sprawdzić obie opcje. Lekcja 9. Organizowanie projektów. Tak, mam. Zacząłem od sortowania rzeczy na różne kategorie. To brzmi jak mądry sposób na rozpoczęcie organizowania. To naprawdę pomaga, gdy wszystko jest wyraźnie ułożone. Dokładnie. Gdy już dokonasz kategoryzacji, łatwiej będzie ci zdecydować, co zachować, a co odrzucić. Tak,
Oznaczyłem także pudelka, aby było to jeszcze prostsze. To świetny pomysł. Etykiety mogą zaoszczędzić mnóstwo czasu na szukaniu rzeczy. Z pewnością czuję się bardziej produktywnie, gdy wszystko jest zorganizowane. Całkowicie się zgadzam. Uporządkowana przestrzeń może prowadzić do porządku w umyśle. Zorganizujmy kiedyś razem podobna sesja organizacyjna. Lekcja 10. Zakupy gadżetowe. Czy lubisz kupować gadżety? Tak, uwielbiam odkrywać nową elektronikę w sklepie. To świetnie. Zawsze pojawia się mnóstwo innowacyjnych produktów. Dokładnie. To ekscytujące widzieć, co może zrobić nowa technologia. Lubię czytać recenzję, aby zobaczyć, co warto kupić. Ja też. Recenzje pomagają mi podejmować świadome decyzje. Jaki jest najnowszy gadżet, na który zwróciłeś uwagę? Patrzę na inteligentne urządzenia domowe, wydają się naprawdę wygodne. To fajne. Potrafię znacznie ułatwić codzienne zadania. Lekcja 11. Korzyści z jogi. Yoga z pewnością ma korzystny wpływ zarówno na umysł, jak i ciało. Czy kiedykolwiek tego próbowałeś? Tak, ćwiczę jogę kilka razy w tygodniu, aby zachować koncentrację. To niesamowite. Sam chciałem rozpocząć rutynę. To świetny sposób na złagodzenie stresu i poprawę elastyczności. Słyszałam, że pomaga to również w uważności i skupieniu. Absolutnie. Uczy bycia obecnym w tej chwili. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Jaki styl praktykujesz? Zwykle ćwiczę hatha jogę, ponieważ jest idealna dla początkujących. Lekcja 12. Żywa atmosfera. Zgadzam się. Muzyka naprawdę ożywiła atmosferę. A tak przy okazji, czy spotkałeś już naszego gospodarza? Nie mam, ale słyszałem o niej wiele dobrego. Są naprawdę przyjaźni i wiedzą, jak urządzić fantastyczną imprezę. Milo to słyszeć. To zawsze umila spotkanie. Tak, nie mogę się doczekać spotkania z nimi i poczucia tej atmosfery. Nie mogę się doczekać, aby zobaczyć, jakie inne niespodzianki zaplanowali na wieczór. Ja też. To ekscytujące poznawać nowych ludzi i tworzyć wspomnienia. Cieszmy się noca i rozkoszujmy się cała zabawa. Lekcja 13. Wyszukiwanie hoteli. Jeszcze nie. Szukałem w internecie, ale nie mogę znaleźć idealnego hotelu. To może być frustrujące. Czego szukasz w hotelu? Chcę czegoś wygodnego, z dobrymi udogodnieniami i dogodna lokalizacja. Są to z pewnością ważne czynniki, które należy wziąć pod uwagę przy rezerwacji. Tak, ja też wolę miejsca z pozytywnymi opiniami poprzednich gości. To mądre. Recenzje mogą zapewnić wgląd w jakość hotelu. Dokładnie. Chcę mieć pewność, że mój pobyt będzie przyjemny. Szukajmy dalej razem. Może uda nam się znaleźć świetną ofertę. To brzmi jak plan. Doceniam Twoja pomoc w tych poszukiwaniach. Lekcja 14.
Bezpieczeństwo pieszych wędrówek. Zdecydowanie bezpieczeństwo przede wszystkim. Przed wyjazdem poinformujmy też kogoś o naszych planach na wędrówkę. To mądry pomysł. Zawsze dobrze jest mieć kogoś, kto wie, dokąd zmierzamy. Tak, Dzięki temu ktoś może nas sprawdzić, jeśli zajmie nam to więcej czasu niż oczekiwano. Dokładnie. Ponadto powinniśmy poinformować ich o przewidywanym czasie powrotu. zgadzam się. Dzięki temu będę wiedzieć, kiedy się martwić, jeśli się spóźnimy. Lepiej być bezpiecznym niż żałować, zwłaszcza podczas odkrywania natury. Zdecydowanie. Pamiętajmy też o zabraniu ze sobą mapy i wystarczającej ilości wody. Dobre myślenie. Podczas pieszych wędrówek kluczowe znaczenie ma utrzymywanie nawodnienia. Tak, Nie mogę się doczekać naszej przygody, a bycie przygotowanym czyni je jeszcze lepsze. Lekcja 15. Problemy z internetem. Mam nadzieję, że szybko naprawia ten problem. Potrzebuję internetu do pracy. To brzmi frustrująco. Niezawodny internet jest niezbędny, szczególnie gdy pracujesz w domu. dokładnie. Mam mnóstwo terminów do załatwienia i nie mogę sobie pozwolić na żadne opóźnienia. Czy kontaktowałeś się z obsługą klienta, aby dowiedzieć się, na czym polega problem? Tak, zrobiłem to, ale powiedzieli, że rozwiązanie problemu może zająć trochę czasu. To niefortunne. Mamy nadzieję, że przyspieszą to dla ciebie. Naprawdę mam taką nadzieję. Muszę się przygotować na ważną prezentację. Rozumiem. Trzymajmy kciuki, żeby szybko zostało to naprawione. Dziękuję za wsparcie. Doceniam to. Lekcja 16. Próbowanie nowych rzeczy. Wypróbowałem ten nowy przepis, o którym wspomniałem. Nie, ale spróbuję. Masz jeszcze jakieś wskazówki? Tak, Aby uzyskać najlepsze rezultaty, pamiętaj o dokładnym odmierzeniu składników. To dobry punkt. Zwykle po prostu szacuję, ale tym razem będę kierować się pomiarami. Nie spiesz się także z procesem gotowania. Pozwól, aby smaki rozwinęły się w pełni. Rozumiem. Nie spieszę się i będę cieszyć się gotowaniem. to jest duch. Gotowanie powinno być zabawa i relaksem. Zgadzam się. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, jak to się skończy. Nie mogę się doczekać, aby usłyszeć o twoich wynikach. Zaplanujmy później degustację. Lekcja 17. Uczciwa rekompensata. To niedogodność. Dobry pomysł. To sprawiedliwe tylko ze względu na kłopoty, przez które przeszliśmy. Absolutnie. Kiedy sprawy nie idą zgodnie z planem, ważne jest, aby temu zaradzić. Tak, powinniśmy skontaktować się z Tobą i omówić możliwą rekompensatę za niedogodności. Zgadzam się. Komunikacja ma kluczowe znaczenie dla zapewnienia, że nasze obawy zostaną wysłuchane. Dokładnie. Zasługujemy na uczciwe traktowanie jako klienci. Tak, i stanowi to dobry precedens dla przyszłych interakcji. Przygotujmy uprzejma wiadomość, w której wyjaśnimy nasze doświadczenia i oczekiwania. Świetny pomysł. Ważne jest, aby jasno określić, o co prosimy. Przejmę dowodzenie nad jego napisaniem. Możesz go przejrzeć, zanim go wyślemy. Lekcja 18. Fascynacja historyczna.
Odkąd Krzysztof Kolumb po raz pierwszy spotkał Indian amerykańskich w 1492 roku, wielu Europejczyków było zafascynowanych ich kulturami. Tak, to spotkanie otworzyło drzwi do eksploracji i kolonizacji. Ciekawe, jak ten moment w historii ukształtował przyszłość obu kontynentów. Absolutnie. Doprowadziło to do złożonej wymiany dóbr, idei i niestety konfliktów. Tak, a fascynacja często przyćmiewała wyzwania stojące przed ludnością tubylcza. Zgadzam się. Konieczne jest uznanie obu stron historii. Tak, zrozumienie historii pomaga nam uczyć się na błędach z przeszłości. Dokładnie. Zawsze powinniśmy dążyć do zrównoważonej perspektywy. Kontynuujmy badanie wydarzeń historycznych i ich wpływu na nasz dzisiejszy świat. Lekcja 19. Codzienne wyzwania. Hej, ostatnio było to dla mnie trochę trudne, ale staram się, jak mogę. Rozumiem. A co z tobą? Jak sobie radzisz? Skupiałem się na tym, żeby zachować pozytywne nastawienie i znaleźć rozwiązania dla moich wyzwań. To świetna postawa. Ważne jest, aby iść do przodu, nawet gdy sprawy stają się trudne. Tak, uczę się robić wszystko krok po kroku. To mądre. Czasami małe kroki prowadzą do znaczących zmian. Dokładnie. Doceniam Twoją zachętę. Pomaga mi zachować motywację. W każdej chwili. Zawsze jestem tutaj, aby wspierać cię w twojej podróży. Dziękuję. Podnosmy się nawzajem w obliczu naszych wyzwań. Lekcja 20. Style malarskie. To świetnie. Jakiego rodzaju obrazy najczęściej tworzysz? Najbardziej lubię pracować z pejzażami i projektami abstrakcyjnymi. Brzmia intrygująco. Malowanie krajobrazów musi być niezwykle satysfakcjonujące. Tak, uchwycenie piękna natury to jedno z moich ulubionych zajęć. Sztuka abstrakcyjna pozwala na ogromną kreatywność i ekspresję. Dokładnie. Pozwala mi na swobodne eksperymentowanie z kolorami i kształtami. Chętnie kiedyś zobaczę twoje prace. Chętnie się podzielę. Zawsze szukam informacji zwrotnej i inspiracji. Zaplanujmy mała wystawę sztuki, podczas której będziesz mógł zaprezentować swoje dzieła. Lekcja 21. Planowanie podróży. Dzień dobry, Aniu. Niedługo planuję wyjazd. Cześć John. Jakie sugestie, gdzie się udać? Jasne. Jakiego rodzaju podróży szukasz? Chcę połączenia przygody i relaksu. W takim razie co powiesz na plazę ze szlakami turystycznymi w pobliżu? To brzmi idealnie. Czy masz na myśli konkretną lokalizację? Słyszałem wiele dobrego o Kostaryce. To doskonały wybór. Oferuje zarówno piękne plaże, jak i bujne lasy deszczowe. Zacznę szukać zakwaterowania i zajec. Lekcja 22. Materiały malarskie. Aby uzyskać precyzyjne projekty, możesz potrzebować szablonów, gabek i tasny maskującej. Dobrze wiedzieć.
Uwielbiam używać szablonów, aby uzyskać czyste krawędzie w moich obrazach. Naprawdę pomagają tworzyć ostre linie i dodają profesjonalnego charakteru. Dokładnie, a gąbki potrafią tworzyć tak piękne tekstury. Tak, mogę dodać gleby i wymiaru twojej grafice. Zanim zacznę kolejny projekt, upewnię się, że zebrałem wszystkie te materiały. Świetnie. Dzięki przygotowaniu proces będzie przebiegał płynniej i przyjemniej. Zgadzam się. Nie mogę się doczekać, aż poeksperymentuję z tymi narzędziami w moim następnym obrazie. Zaplanujmy dzień rękodzieła, podczas którego będziemy mogli razem tworzyć. Lekcja 23. Zaangażowanie społeczne. Programy, akcje społeczne, wydarzenia związane ze zbiórką pieniędzy i temu podobne. Wiele dużych kościołów ma znaczący wpływ na swoje społeczności. Tak, często zapewniają zasoby i wsparcie potrzebującym. Inspirujące jest obserwowanie, jak nawiązuje kontakt z ludźmi i jak coś zmieniają. Absolutnie. Zaangażowanie społeczności ma kluczowe znaczenie dla wzmacniania połączeń. Podziwiam organizację, dla których priorytetem jest zasięg i obsługa. Ja też. Pokazuje zaangażowanie w pomaganie innym i podnoszenie na duchu społeczności. Zastanówmy się, w jaki sposób możemy wspólnie przyczynić się do inicjatyw lokalnych. To brzmi jak fantastyczny pomysł. Chętnie zaangażuję się w wartościowe projekty. Razem możemy wywrzeć pozytywny wpływ i zainspirować innych do zrobienia tego samego. Lekcja 24. Obchody urodzin. Moja przyjaciółka Jane obchodziła w zeszły weekend 10 urodziny i było to naprawdę zabawne wydarzenie. To brzmi ekscytująco. Jak uczciła swój wyjątkowy dzień? Jej dom był wszędzie udekorowany kolorowymi balonami i serpentynami. Uwielbiam dobrą dekorację imprezową. To naprawdę wprowadza nastrój świętowania. Tak, dla wszystkich dzieci przygotowano gry i zajęcia. To musiało wprowadzić ożywioną atmosferę. Czy miała temat na swoje przyjęcie? Tak, to był motyw księżniczki i wszystko wyglądało magicznie. Jak cudownie. Czy mieli duży tort pasujący do tematu? Absolutnie. Ciasto miało kształt zamku i smakowało niesamowicie. Lekcja 25. Eksploracja sklepów z rękodziełem. W pobliżu znajduje się sklep z wieloma ofertami rękodzieła i materiałów eksploatacyjnych. Och, to brzmi idealnie. Chciałem rozpocząć nowy projekt DY. W takim razie sprawdzę sklep z artykułami rzemieślniczymi. Często mają unikalne przedmioty, które inspirują kreatywność. Świetny pomysł. Sklepy z rękodziełem są jak skrzynie ze skarbami dla kreatywnych umysłów. Dokładnie. Uwielbiam przeglądać różne materiały i widzieć to, co przykuwa moją uwagę. Ja też. To niesamowite, jak jeden mały przedmiot może zainspirować zupełnie nowy pomysł. Zobaczmy, co możemy znaleźć, co pomoże nam w naszych nadchodzących projektach. Nie mogę się doczekać. Wspólne odkrywanie będzie świetną zabawą. Zdecydowanie. Spędźmy ten dzień i zobaczmy, jakie kreatywne pomysły możemy wymyślić. Lekcja 26. Przygotowanie raportu. Dzięki szczegółowym raportom z pewnością będziemy mogli uwzględnić to w końcowej prezentacji. Tak, posiadanie dokładnej dokumentacji znacząco wzmocni naszą sprawę.
Zgadzam się. Ważne jest przedstawienie jasnych dowodów na poparcie naszych tez. Dokładnie. Im więcej mamy informacji, tym bardziej przekonująca będzie nasza argumentacja. Prawidłowy. Poza tym pokazuję, że przeprowadziliśmy badania i jesteśmy dobrze przygotowani. Ma to kluczowe znaczenie, szczególnie podczas prezentacji przed większą publicznością. Tak, nadaje profesjonalny ton i buduje wiarygodność. Pomaga także odpowiedzieć na wszelkie pytania, które mogą pojawić się w trakcie dyskusji. Absolutnie. Myślę, że wkrótce powinniśmy zacząć zbierać niezbędne dane. Lekcja 27. Ekologiczna zabawa. Słyszałem o akcji, podczas której ludzie mogą zbierać śmieci z różnych miejsc w mieście. To brzmi jak inicjatywa przyjazna środowisku. To brzmi ekscytująco. To świetny sposób na zaangażowanie społeczności i jednoczesne pomaganie środowisku. Dokładnie. Dodatkowo daje każdemu szansę na poznanie różnych części miasta. Tak, zawsze miło jest odkrywać nowe miejsca, robiąc jednocześnie coś dobrego. Promuje także pracę zespołową, ponieważ wszyscy spotykają się we wspólnej sprawie. Absolutnie. Może to być także świetny sposób na poznanie nowych ludzi o podobnych zainteresowaniach. Z pewnością. Myślę, że takie wydarzenia naprawdę mogą budować poczucie wspólnoty. Zdecydowanie. Jest to korzystne zarówno dla uczestników, jak i dla środowiska. Chętnie dołączę do takiego wydarzenia. Lekcja 28. Możliwości tworzenia sieci kontaktów. Ważne jest, aby nawiązać kontakt ze specjalistami w naszej branży. Czy brałeś ostatnio udział w jakichś wydarzeniach networkingowych? Tak, rzeczywiście byłem na jednym w zeszłym tygodniu. Była to świetna okazja do poznania nowych ludzi. To brzmi fantastycznie. Z jakimi profesjonalistami się spotkałeś? Nie zabrakło ludzi z różnych branż, którzy dzielili się spostrzeżeniami i doświadczeniami. To takie cenne. Networking może naprawdę otworzyć nowe możliwości. Absolutnie. To niesamowite, jak jedna rozmowa może prowadzić do nowych możliwości. Z pewnością. Myślę, że powinniśmy razem uczestniczyć w większej liczbie wydarzeń. Tak, postawmy sobie cel. Budowanie kontaktów jest niezwykle ważne dla naszej kariery. Zgadzam się. Poza tym jest to świetny sposób na uczenie się od innych w tej dziedzinie. Lekcja 29. Zabytki Londynu. Czy wiesz, że wiele z najsłynniejszych budynków w Londynie znajduje się w małej centralnej części? Tak, to niesamowite, ile historii i architektury kryje się w tej części miasta. Dokładnie. W odległości krótkiego spaceru od hotelu znajduje się takie atrakcje jak Tower of London i Palace Buckingham. A muzea są tuż za rogiem. To skarbnica kultury. Absolutnie. Każdy budynek ma swoją historię do opowiedzenia, co czyni zwiedzanie tak fascynującym. Tak, uwielbiam to, jak każda wizyta może wyglądać inaczej w zależności od tego, co odkryjesz. Milo jest wiedzieć, że zawsze można dowiedzieć się czegoś nowego o mieście. Z pewnością, Londyn to tętniące życiem miasto, które ma tak wiele do zaoferowania. Nie mogę się doczekać, aby zaplanować kolejną wizytę i odkryć więcej tych niesamowitych miejsc. Lekcja 30. Dzielenie się zasobami. Jeśli potrzebujesz jabłek,
Mogę ci je pożyczyć. Mam więcej, niż mogę teraz zjeść. Naprawdę? To niezwykle hojne z twojej strony. Właśnie myślałam o zrobieniu ciasta. Doskonale. Zjedzę jabłka świetnie nadaje się do pieczenia. Jakie ciasto planujesz zrobić? Myślę o klasycznej szarlotce z cynamonem i kruchym ciastem. To brzmi pysznie. Uwielbiam dobro domowe ciasto. Ja też. To taki pocieszający deser, zwłaszcza gdy jest ciepły po wyjęciu z piekarnika. Absolutnie. A dzielenie się jedzeniem zawsze leczy ludzi. Tak, kiedy już skończę, mogę przynieść trochę ciasta. Bardzo mi się to podoba. To będzie dobry sposób na cieszenie się owocami swojej pracy. Lekcja 31. Znalezienie idealnego miejsca. Dzień dobry, Aniu. Czy zastanawiałaś się już nad lokalizacją naszej kolejnej inwestycji? Cześć John, absolutnie. Zajmie to trochę czasu, ale w końcu znajdziemy idealne miejsce. Świetnie. Jakie kryteria bierzesz pod uwagę przy wyborze lokalizacji? Dostępność i lokalne zasoby są dla nas kluczowymi czynnikami. To ma sens. Musimy także wziąć pod uwagę wpływ społeczności. Prawidłowy. Niezbędna będzie współpraca z lokalnymi zainteresowanymi stronami. Czy masz na myśli jakieś konkretne obszary? Tak, przyglądam się kilku obiecującym dzielnicom. Przeanalizujmy wspólnie te opcje przed podjęciem decyzji. Lekcja 32. Entuzjaści fotografii. Tej Anna, zastanawiałem się nad dołączeniem do grupy fotograficznej. Cześć John, to brzmi ekscytująco. Jaka jest twoja motywacja, aby dołączyć? Chcę dzielić się wskazówkami i uczyć się od innych entuzjastów. To świetny sposób na udoskonalenie swoich umiejętności. Czy brałeś jakieś zajęcia? Jeszcze nie, ale myślę też o kursach online. Nauka online może być bardzo elastyczna. Jaki rodzaj fotografii cię interesuje? Fascynuje mnie fotografia krajobrazowa, szczególnie podczas wschodu słońca. Piękny. Uchwycenie naturalnego światła pozwala stworzyć wspaniałe zdjęcia. Zgadzam się. Chętnie dowiem się również o Twoich doświadczeniach fotograficznych. Lekcja 33. Pragnienie jedzenia. Zastanawiam się pomiędzy soczystym burgerem, a może zdrowa sałatka na lunch. To trudny wybór. Obie opcje brzmią smakowicie na swój sposób. Ja wiem, czasami nic nie przebije dobrego burgera, zwłaszcza gdy jest wypełniony dodatkami. Prawda, ale z drugiej strony sałatka może być orzeźwiająca i wolna od poczucia winy. Dokładnie. To chyba zależy od tego, w jakim nastroju dzisiaj jestem. Prawidłowy. Czy masz ochotę na coś obfitego lub coś lekkiego? Chyba skłaniam się ku burgerowi, ale sałatka ciągle mnie wyzywa. Dlaczego nie mieć obu? Możesz dostać małego burgera i sałatkę boczną. To świetny pomysł. W ten sposób mogę cieszyć się tym, co najlepsze z obu światów,